Changsatai pilakkon rimchaksoa ia angni gital video-na. Indakeming ripengrang da·alsanga ru·uta salrangni ja·man video mingsa ra·baenga. Maiko agangenmo ripengrang, video tarina gita anga somoikon man·jajok. Indiba jeba ong·china da·aloni anga video-ko name upload ka·na gita start ka·genok. Aro mingsa na·songna aganatna gita sikenga. Jerangan 1 versus 2, 1 versus 3 test ka·na sikenchim ong·ode, na·song ka·na gita man·genok. Anga na·songni gameplay-ko reaction ka·taina gita joton ka·genok mo ripengrang. Da·aloni anga name na·songni gameplay-rangko reaction ka·na gita joton ka·tainok. Next video-de anga reaction video-ko ra·batainok mo, reaction gameplay-ko. Na·song jerangan 1 versus 2, 1 versus 3 kal·na gita sikengachim na·song contact ka·na gita man·gen. Anga angni Instagram ID aro angni FB ID-ko anga description-o link on·atenga mo ripengrang, na·song uno check ka·eming angna contact ka·atpabo mo. Hai jeba ong·china mo ripengrang, ian da·alde na·songna anga mai video-ko ra·baenga. Da·alo iano anga da·alde na·songna 1 versus 3 gameplay-ko ra·baenga ianode. Angni gameplay-rangde ga·suade ga·sujajok ripengrang, mainanoba anga kal·gija ru·utjok, jagni kal·ja pura puri. Unigimin gameplay-rangde obostan dongja, indiba anga iano angni ripeng chinggilni member me·chikko chonikanigimin, ua chonikgiparangko anga kal·atna gita am·enga. Bilongen ga·suaigen ripengrang, biming golpogiparangba donga, ua me·chikni biko maikerang bisong chonika uako na·song knangna gitaba man·gen. Aiao, mai dake agangen mo ripengrang, chonikgiparang baksasa 1 versus 3 kal·angna gita am·enga jokona. Kal·naba changjajok angade, jagni rong·pila jokona kal·ja, unigimin gameplay-de obostan dongjajok, kal·naba changjajok, indiba bisongni chonikanigimin kal·na gita am·enga ia video, unigimin ripengrang na·song angni gameplay-rang ga·sujaoba, na·song bon·e niangpabo aro like ka·pabo angni video-ko mo ripengrang. Hai jeba ong·china da·o iano anga me·chikming on·tisa golpogipa donga, uko knaeming bisongko custom kal·angenajok mo ripengrang. Hai. Oi, Gopi. Oi, mai. Maigisa online ong·chipja, da·sioni nang·ko sengachimba. O, angara da·ode game bang·e kal·brejengaro. O, maina bachim? Ma game apsan kal·na? Uara, da·sio chinga custom kal·achimro, nora chingko amemna chonike donanga dakaro. Oho, sawarang? Ma·sija, angaba bisongni add ka·adanasa napangachim. O, nara nora. Na·ara Gopi Gaming-ni guild-ona, guild-okonba kam ong·srangjanirang chonika dakaro, add ka·pilemna de. Gopi Gaming-ni player-ko rimbabo, ghost srangdanirang nakengaro bisongara. Adi nitipilengaha da·sio chonike roengarangko. Delete ka·atpara friend list-ko. Mai da·oba bisongara ra·pie dongengane? Da·oba ra·bie dongenga, ue online ong·na man·ja add ka·e ka·emna de. O, maiko player-rangjok. Ong·aigen, dakode, mai bisongara squad kal·amenga ma, mai dake kal·amenga? Haide, bisongsa add ka·e ka·e agane roenga. O. Nang·ni player-rangkoni. O, angni player-rangko rimbabonani chonikenga. Ue, nang·ni player-rangko rimbaboni chonikenga, ue. Amo aigen dakode, bisonga da·oba kal·amekon mo, dakode chonike dongaigen bisongde kal·ja ong·ode. Ue, angkode chonike donge, da·sianin add ka·e ka·e kal·ja ong·ode. Asolde nara ching guild-o napajokona angni guild-o. Angko nikengen ro bisong. Ue. Gopi Gaming-ni guild-o chingko na·ara kam ong·janirang chonikenga. Ang uainba dakode, uain da·o anga custom kuliatna dakode mo na·a ua player-rangko add ka·atbone, chonikgiparangko. Uaigenba, add ka·ataigen anga. Add ka·e on·ataibo dakode mo. De dakode, da·o anga custom kuliatna na·a add ka·e on·atbone, bisongko solo dongna aganbode. De dakode. De, de. Da·o iano custom add ka·atjok. Yo, 1 versus 3 samo ripengrang. Sakgittamko anga, yo, aro chonikgiparang serangde. Maniken bisongde ga·suenggen. Tangani kri chonikjokmo me·chikkoba aro chingni guild-ni manderangkoba. Da·o mai ong·gen. Kal·enina changoba changjaoba 1 versus 3 mo. Chonikgiparangko aiao ga·suenggen de. Da·o ian skanggipa round ong·e ino Desert Eagle-ko ra·angenga anga. Aigen, hai bao saksaba nakatbakuja. Aisa, la saksakode ian skanggipa headshot man·atjok re·ba dakasimkon sepangchi. Aro sakgnira bachisa bao. Ong·katpora kenengama chonikgipa mirangsa. Iarang chonika dakenggenchimsa, la ia gnigipakoba ga·sukle guatjok. Bao aro saksara bachi. Na·songan chonikakonba me·chikko ong·katbo hai, ong·kat, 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 me·chikniba donjamo. Gogen koteng brek tatgen, gisik ra·e dongkat, sala. Tangko shot guatjok. Watjawa gogen na·songko chonikgiparangko. Angni jako guatjahane gisik ra·paengkan changsaba chonikna pa·ja dake aio. Indi bagananikon da·orangkoso guatjok ino. Bapre. Namade namkalakonirangba. Da·o ino anga UMP ra·baenia. Mai ong·gen UMP-chi goeni namo. Ai, ino rush ka·mai saksa sala headshot ka·atjok saksakode re·banikon. Aro re·ba bro mai kenama bro. Ha. Aio sijade. Ori damage nangaijok. Sala da·o lasanjok ikoba. Ikoba. Sala. Kratcha·paengkan chonnikgiparang. Watchangjok anga sala mo. Goreniken dal·e watjoa bisongko. Sala. Jindagio bisong ra·pena pa·jana gita, chonnikna pa·jana gita. Goreniken. Badiaban hero ong·a dakenggen. Ore pai. Ba, angkosa wattaijok de ga·supile. Bisongchiba ua saksa bilonga dakenga, uan boss ong·a dakenggen, bisongni chonnikgipa ong·a dakenggen. Namtokdaka saksade. Maniet namjama bro, hal cha·bo. Sala double tap headshot ka·changjok. Ha, aiyo, tarakang sokba dakachimde. Damage ka·kaljok. Paisap. Ha, cha·bo. Aiyo, ang damage ka·engade. Ai, goten. Sala napkite dongakon gualo. Angan sichenge nokchim ba pai. Mai dakesa, rongsa goto danga sichenge nokchim. Nan chonnikgipakon bahai hing imot ra·bo bro. Baro last player bachisajok. Kennamerang sakgittam kal·eba, magna chonnikramaya, bausa rush-ba ka·baja. Oh ya, net re·angakonde bro na·ra. Aiyo, net re·angchangakonde headshot gue roachangjok. Changgittamde amjokchim, da·o baita basa nangaijokchim. Ia saksa net re·angeming disturb ka·jokde. Ua net re·anggipa badian ong·chim. Au, ritchaja nangachim. Ba, sijade. Aiyo. Ai, angasa sisangjok. Score apsan ong·changa da·ora. Ong·aigen da·o gopretgen okbasa laia round-o. Re·ba. Re. Jengari gluarangan mistake ong·ade kal·rongjaemang. Kuatkan. Aiyo. Nangjengade. Saldoba. Ore pai, angsa damage ka·engjok. Ai, angsa siat sanga da·ora. Gobo, gobo, baitako naka bro. Indiba game-kode angasa amtele dongenba bro. Areba. Aiyo, headshot nangtade saldoba. Dakpile buldu nachim. Jarak kabarera, chonnikgiparera. One tap. Nan chonnika dakenggenchim. Sala gisik ra·e dongpaengkan. Angni jako gua cha·animang. Na·ba joljol re·ang. Sala bro. Gisik ra·paengkan angni headshot guako gisik ra·paengkan mo. Chonnikna pa·pajaengkan changgipino. Ha, na·ba cha·bo. Offline ong·e kata hadira kenemang. Headshot guajo. Score apsan apsan ong·jokde. Ramram jam ong·jo angaba. Amoba bisong ning·esa mangaigen. Ramsarangchisan batea mangaigen amoba. Iale paisa. Rush ka·ba dakengachim ko na·toko ga·su nikpile. Gua cha·gen bro, na·song chonnika jokona, chonnikgiparangde gua cha·tilaiba. Da·ore saksakba netan namsangjajokma. Ha, indiba cha·bo headshot. Chonnikgiparang na·song, net namjoba guna samna nangade. Amna sananga na·songkode, chonnikgiparangkode. Ia last kora maiko gukugen, offline sasokde. Aiyo, easy sa dirangara sakgittamara, chonnikgiparang rirangara. Lagata niksangjangjok da·ora. Kam ong·ja dirangara, angming kal·e rona sikesa, chonnikgimik dakon dirangara, mamai dakon manderangan jokma. Angade ia round sasang nangaijokchim. Jotton ka·gen ia chonnikgiparangko ia round-on finish ka·na gita. Ai rush ka·babara kenama sakgittam ong·eba. Aja bhai, aja, aja. Re bhai. First blood. Double kill. Chonnikani kri na·songde amna nanga ga·kachim indiba, siang na·songde bro-rang. Next time-o name ka·taiaba jokmo. Chonnikgija. Unode anga amnon skai nokko na·songko. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate Buat channel nonga. Cha·bu, cha·bu, cha·bu. Sala, body damage-ko tatok anga, gode tatok. Da·ode gisik ra·gen okba na·song. Angni jako guahanemang. Angni jako headshot cha·jokmo gisik ra·e dongpaengkan. Indakeming ripengrang video-de ianon bon·aijok. Na·song video-ko maidake nika ripengrang comment ka·e aganatokpaode nambegenmo. Aro gital manderang ong·genchim ong·ode. Aro ianona video-ko nigenchim ong·ode like ka·na gualnabe aro channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko press ka·e on ka·e donna gualnabemo ripengrang. Indakeming next video grongtaia, bye bye, take care, love you all.